아침 햇살과 Kaham jotono no hai hai lamsogo ta kaisa ani kwtal vlog o. Hinkhe phung ai kheno mama mui song paikha, ang hinkhe thuma bosoma lerjak phungo. Hinkhe ma phantok baina bwtwi songkha, hinkhe emne miyani mui rok tong bwla. Hinkhe ma mai songwi phantok baina bwtwi songwi ri rwkha. Hinkhe miyani miya mangso songlaimani mangso tongkho, abono muthungwi rijak. Hinkhe tabuk khai nogo achuklaijak ma hinkhe tokburani school o thangkha, tokburani school tonnani bagwi. Hinkhe sini oro khai gunda rok tisajak nok simi phari rwbaijak. Haiphano gunda tisajak. Hinkhe je thwi bachai chuki nangkukmani chuki se kajak kho. Ang bagwi gunda tikhlai gunda gojak kho ta. Ani bua sai tongkha. Miya mangso chaphuru simi bua so bua hacha hapkhana. Kos kokliya bua dunukmani miya simi bua hupani se hamya wngwi tong. Hinkhe chini nokni hinkhe. Kagos toni mama abo ma important chini alada nukhung khanani. Ration card ni bagwi. Ration card emne sini wng paikha tabuk omo tamni bagwi se kagos khaikha mano. Ma hinkhe tokburana thangjak hinkhe phungni kam to pai paikha tabuk ri suna simi. Bono mai charwui ri sunani. Emne ang eko nogo twi-o mamani bagwi dal muthungwi tonijak. Hinkhe tini kisa baisongro thangna tongo mokorok. Mairok chaui nai baisongro thangani kisa tangwi hinkhe ani bokhorok motokmani thwk rok khaka nairwk phaikheno. Emne ani bokhorok thwk kwrwi haiphano motok umar khaino khapui khama bagwi motok kha tangkha tabo check khairwi phaiya ta khai bokhorok kisa naijak kha aro bono ang bo langkha bagwi baisao naijak phaidi hinwi hinkhe tobo tini thana hinwi ang bono saya kho jephuru phiringo aphuru phaidi hino bo to hinkhe ang tini kisa thang phaiya hinwi tongkha ta. Miya o ta video upload khaina ler thaka do. Am se aboni bisingo se tisa ani video copyright phai thaka, gan kai thangkha, gan kai thang bagwi hinkhe ang ah jaga o wngwi ma rwkha. Mane tei se video no delete khai se horni 12ta laikha miya video upload khaimani. Video no delete khai se tisa check khai se gan rok no khorang kisa muthubi rwi se. Aphuru se tisa upload khai rwnani hinkhe ba, hinkhe loss wngkha ta, kisa kisa views rok kabaijak, abse amtwi rok wngwi ri rw kwpal hamya hwnmale kisa ni kok ya, kosto wng sukha miya o, miya emne ani mobile bo hang wng tongkha, charge bo kwrwi mobile charge wngya ani charger phunugo nongno. Ita khe camera. Nahara mobile charger bo twi hai wngwi tong. Oro se khaima rw sio hai khe. Miya tisa o kuphur bai khai rijak kha. Choi thango. Choi kun mo twi se manjui tongo ang. Omo khe soitani hala oro kai thangjak kha. Tabuk khe phungni mai twi chai paikha ani mama mai chakha chwng. Berai laigana baisongro bai naising tongkha o aro amse bokhai tongre ang bo ongkhornani ang school thanani hinwi hino hwnkhe naising tongra kha bono ongkhor laikha bokhai school thana bagwi ko phabo phare gate sonani ang. Amang da, akong kok da. O mani jespan ta. Thani nwng swkang thani. Chwng olo khai nwng hasing twijak. Chwng baksa chwng doi kaimaya khe nang leri ma tongna se. Bai naising phaijak kiru hinwi nai. Iko. Bo school thanaio. Hwnkhe ang tangwi thangsidi hinwi hino hwnkhe ba. Phaikha ta. Lengla ha! Lengla ha! Thas thangkhe bo phaiti kheno. Seja se surjak. Oh. Ka thonai se phaiti ro hano. Sak nangliya hwnta. Tata. Lengkha uma uma. Tungo. Nogo fan tola tongma ba aswk tungma siya ta. Fan tola srapsa ma aswk oroni bokhorok kol kolom ting thangjak. Olo khai norok bokhorok check khainani selengjaknai se. Black fan tola aswk khwnai randi ma paigerani. Khengsari. Tam sabo. Musuk sama diba? Godal ni chinno se bwla sa. Ano thago chikon Vlog nai swng tiru ta. Tamni vlog o sob somoi he, he, lengjak mamang hwnwi. Are bai song yang kakhai ani. Lengwi thang hama lengkhai jotoni ting ting thang hwnwi se ma sata. Koi jaibo? Osa dress kinto. Thangta bobo susui bai bamjagwi. Obo ya sati johoro nono ya ya pharba. Songro sopaine khwnai rok naijak paikha. Oron da tanki ni. Khina muchung hwnwi bo nok kwcham digio. Yang digio tei leptin, uskango yango wngko tong tiruta, uskango borok oro sibuk bwtharlaijak bo kotorma phai ekdom sibuk. Abono kiri tongkha. Ang bo aroni se twlangna hinwi tongo lasa. O ko tanki ni. Aroni twlango. Kirima hai wng tongkha bwle obo jabra oi chibuk bwtharjak po khwnai kolokma bo kirio omo. Leptin nok chalma bo nok bai. Tamo bo current tar rok bahai thangjaknai jak tola twi kongwi thangjaknai jak wngkha. Short wngnai jat rok nang tongkha jani. Ba khataro kikhila rikhai se ma phaisio khina bagwi. Omo tei bahar phaikha. Tei komo yapharjak kha chadi hinwi. Obo tam sabaila. Obo tam sade. Thokongma wng tikhana hai jilik jalak wngjak. Borai achar. Borai achar wngya aswk kwbangma ang achar. Chaya ang bon. Mai se phaijak muri rok bai kunu achar chao. Obo simi chanai ang kun chaya. Twi simi karchi phaidi. Thank you very much. Chagana. Chai nai gana kom chai de. Om chai tep sori kai tongno hwno. Ai kolai no. Ai. Phari phai de. Om chai de sori kai tongno hwno tebo. Mobile setting sing le blasa. Berai kisa phunugwi chagana hwnwi. Chana ne? Chana. Chana hiya oro na phaidi chamis na phaithani. Chamis twi phai chamis. Chwng na gana. Bon kisa swlagwi naidi. Tuluk tuluk khai. Mosor jagya na ro. Yok ya. Kisa swlagwi naidi ta chamus kono. Chala mama. Ihi. Arno re bontro. Kone aro ang mwkhwi saman phunuk na viewers rok na. Hwnkhe tamo. Iko. Gundi jongma. Yang phare, yang phare. Yang phare. Gundi. Hari ang hiyan. Chala yan jengkani phari camera. Obon chini. Engko samani engko vlog tam jengkamo. Challenge. Siyan bai kani khagwi na lagi na. Chwng o jaga tabuk siyan bai kani khagwi na lainai do. Siyan. Nang obo nari. Hapong sabai do, tonghor tonghor de. Ei, ko yang bui khai sawi challenge. Tongdi, nwng khai tongdi. Aro khorok kherek. Siyan chala sinai sing tabuk na. Bwkha nukjakya bole. Hwnkhe ready, one, two, three, start. Star thangkha. Bini khikorok star naisidi. Tangya mama nang. Da siyan bai chala nai sing tabuk. Gola, gola. Yang phare, yang phare. Yang phare. Yang phare. Kisa swlak ri de. Ta bo chana hwnkha ta. Bo chana kha. Bukur, o bwswlwi. Yokhai, han yogo sini sini. Bwswlwi boda monok na baro khibdi. Yokha. O twi kwcham phadi. Oi. Oi. Hani hachal thani de dabo yok lakai. Botol bukcha phang kheklai twi philaiya gai phil kan. Kan dal bahai bahai wngsani o acharo. Wngkha o rijak pasporon. Hinkhe jotono chini o challenge video nai tongbaidi sao pai paiya. Chini o challenge video o siyan paile siyan. Naibai do. Bukugo kokmani. Khat kaisa bini mangsa bo. Moso rok, borai rok, tejpata rok. Bai khe omo ri tiro. Bwswk khibi de hino. Nogo sokpai laikha, nogo sokpai nai ani mama no tuku rwui nai muthuri ri rikha. Sara 12ta tamo tongo. Tabuk bo muthuri thangkha jokhon ang ri rok suwi nai tukui ang bo baksa thunai. Tabuk hinkhe sanja wngwi tongo eko, ani tuition rok paijak, tuition rok paiya koi bobo sokpai rok. Bo hinkhe mono o tamjani kam khai tongwi lerkha hinwi sao. Hinkhe yang khe ang sarikni maimui songwi tongo, horni maimui, hangor. Nokno miya phunukmani miyani vlog o hangor no mojeng khaina naio, hangor laksu hwno borok khe, hangor laksu khaina naio, eko rugui rijak, rugui ma khaio obono hwnkhe. Yang khe masong kok salai tong lai, mama ba aswk. Tabuk khe horni 7:36 tamwi tongo, TV nai tongo masong oro. Tokubra nw bo tongo. Hinkhe ma khai phura nai tongkha tokubra bai rokojak, tokubra khe mai se kari muthuri thang tongkha. Hinkhe bai khe dara naising tongo, eko ani mama bai mobile nailai tonglaio borok. Chini nokni khe ayang digi o tini kaisa khusini khobor chini bagwi, chini ration card mankha, chini kwnwini ration card wngkha. Haiphano APL ta. Sak khubui sa bo. Obra. Wa ma. Sor sor khubui jak to kuma. Bai se bai. Khubui tor mang khubui o ma. Pura but. O, tamo bo YouTube khai te ati ke kubo kukhuya bongo do. Ayang bai dusri ingsa yang ta kha aro se YouTube khai te khub khub ya. Tei khor bwswk dus na oro manjak kha, aro waisa, aro waisa. Aro dus manliya khe tabo ang dus toni khe ta. Khubui no borok chikon phano. Borok chikon phano. Khubui torma mar. Bini lama mar khe tor tongkha na. Khwtwi khibina ma phaisio phataro. Mwnamya phor ba khubui khorang khwnajak bole seleng bole. Khurtu phaikhe dakha mai chana hinwi chini mui tamo tini ni eko. Bangsung, abo bangsung po. Bangsung, hangor. Omo khe chakhwi. Wngkha alok bai sejna belai. Tokubura chana muchung hwnwi ma khaimani hwnkhe chwng omo simi songkha, hwnkhe omo khe mati borok songkha. Omo khe pun bokhorok mosdeng. Jitendra pun bokhorok mosdeng khaini kalang thung chai sigana kho. Tabuk khe horni 12ta tamwi tongo. Ang thuna naikha, ani bwsa bai bwsai khe thuka agino. Hinkhe mai chabai nai TV nai tongjakha. Saimaya video pairwjak ya. Hinkhe ang video oro pairisinai. Jotono hor kaham.